ahi. Amaho chihna, nangho chihna in jong na Pathen u lung alhaisah tapouvin ahi. Nangho hina nakisong chan uva, nakihinpeh u nahiuve, nahoulhacha ho, nanam pumpiu, nagamsung u, nanam mite diu chunga avettup ding dan a kakoi ho amansah gam un avamangsah tauve. Houlamkai ho kimitsah dauhen. Amaho sangin anam mite ho avetkol ding ho sangin kingainem uhen lang, vekol uhen. Avetkol ding miho sangin kingainem uhen lang, vekol uhen. Nangho hina nakison uva ahile, nakivendoh jou lou diu ahi. Nahoulhacha hon amipiteu toh ding bangin ngailutna neitah in achung uvin, Pathen in ahoupi bang le apeh bangin amanchah bangin tongcheh uhen. Hichu thupeh ana hi e. Hiche jeh chun khat le ni in ahouna tongho adal a seipeh kaphondohsahna umnauve. Hiche jong chu nanel uvin, nahamsah pouvin, nabol u angai ngai in nabol nalai uvin, athumvei, thumvei kaseipeh nahiuve, khatcha chan nangai pouve. Nabol ngai ngai chun gel uvin sopite ho. Hiche jong chu nanel uvin, nahamsah pouvin, hiche kisemphatna dinga thu hung sei ho jong nanel uvin, kisempha uvin tia nalhahsam nau sei ho jong nadonse pouve tina ahi e. Nanel uvin, nabol ngai ngai nabol uvin, nalai uvin. Thumvei chanin kaseipeh nahiuve, khatcha chan nangai pouve. Nabol ngai ngai nabol nalai uve. Jeremiah bung 18, chang 18 na a chu sopite ho Bible nanei u le kan sim ding ahi ong. Lou jao, Jeremiah bung 14, chang 18. Lou jao dung a kache jongle, gal a kithat thilong jeng katoh in, khopi sung dung kajot jongle, kelthi ding mipi katoh e. Themgaote le thempu hon atoh ngai atong uvin. Ipi bol ahiu akihetdoh pouve. Jeremiah jong kanepa nakiti nalou ham na. Jeremiah, anam mi apu umna behseh jeh a ana kap kap jing ahi, nalou chal u hive. Achena lam lam a thilong atoh tan, gentheina na hahsatna nam mite, hahsatna ho chu amun, ama jong ana kap kap e. Themgaote le thempu hon atoh ngai atong in, ipi bol ahiu akihetdoh pouve. Sopite ho, tuni khun thu kidong ute kati hi, kadong e ken jong. New Year nin jong, houin khat a jong kasei in, thu khat kasei e, sopite ho. Thu ikidoh diu chu ipi ham? Tuchung gal hi ipi gal ham, ipi mong mong ham ihet uvam? Pastor hon ihet uvam, kanam mite hon, lekhathem hon ihet uvam? Eiho het dan a chu galmiten igam u adei jeh uva, gal eibol den u ahi ti kalval ihet lou hitam? Sopite ho, doctor kahi e. Natna kiti chu, khosih khu, thil tampi jeh a khosih um thei hi chu. Paracetamol bou ipeh ahile khosih chu chomkhat dam nante. Khosih hi malaria jong khosih thei, typhoid jeh a jong khosih thei. Itahsa ikenga anai a um jeh a jong khosih thei, uilut jeh a jong khosih thei chu na. Chu jouse chu paracetamol in nehsa ahile chomkhat pha ji chu. Dam hen nati le ipi jeh a sih ham chu khol ngai hi chu. Sopite ho, inatnau hi imat to hinam? Hiche gal hi imat to hinam, ihetchen u hinam? Kanam mite hon, kaching kathem hon, hou lamkai hon, theologian hon, sopite ho, gel uvin, kidong uvin. Hiche gal hi na, min ijat sei jongle na, Pathen ngailut kouna o ahi chu nem. Pathen ngailut kouna o ahi. Gotna jong hilou ahi. Gotna hile ithi gam diu hita chu. I Pathen pang kikum lou diu chu mem. Angailut kouna o ahi. Ipi dinga ngailut kouna o ham? Semphat ding nam deilhen ihi jeh uva ngailut kouna o ahi. Ipom diu ham, ipom lou diu ham? Ikihetmosah diu ham? Ipi dinga chamna dinga Pathen hi ngaimo taotao jeng u ham? Gal kichaina dinga imo taotao jeng u ham? Chuchu paracetamol ahi e. Pathen in namu ahin tundoh lou ahile na, U Jeff Kaila cha chu khang kit in ahin sah kit diu hi chu mem. Gal um be be di chu mem. Igenthei thei diu hi chu mem. Pathen kouna hi tundohna ding promise aume. Pathen in ijakai chibai seipeh tauve. Pom ute kati le, sopite ho, idonse pouve. Ahethem di chacha in idoudal uve. Amaho ding bou in natong toh dau hen, amaho bitna ding bouva jong lunggel dau hen. Houlhacha chu atoh ding dol keiman khat cheh a mopohna kapeh cheh ahi, sopite ho. A insang uvin, aji acha sang uvin jong amipi ho amanthah diu ngailu jou hen. Ngai uvo sopite ho, Pathen thupeh ahi e. A insang uvin, aji acha sangin jong amipi ho amanthah diu ngailu jou hen. Tunin nam mipi ho avah mang gam tauve. Hoilanga um gam u hitam? Kakidah thil ahin toh ho bou nasan uva, lhagao a manthah ding u nagel tapouve. Ilhahsam nau eiseipeh uve sopite ho. Koima kisosalna kisei hipon. May 11 laiya Pathen eikou nau, ilhahsam nau ahin sei chun, Pakai, kachonse uve. We failed, kajou tapouve, we are sorry, ti diu chu mem. Gal um a chun, keima tah in jong na Pathen henga kachonsetna jouse kakiphon pai tah chu. Kei jeh a kanam mite genthei hi kakiti chu mem. Eima eima mona kichan diu dol hi chu mem. Koima pha hi umlou chu mem, inam mite hi tuni kho a. WhatsApp a chilai mun demdem ho jong ngaidam kithum uvo Pathen henga. Kiveuvin. Chonset dan dan u chu. Kei jong chonse kahi. Ami phalou te hiu chu. I fail soh kei tau chu mem. Politics a jong i fail u. Nam natong samsa ho jong i fail u. CSO ho jong i fail gam u. Ju le sa i kipuisah uva. Eima nop nop a sum le pai toh bou i kihin uva. Politics kiti mong mong jong chal ding ma chal theilou te nahiu. Adeh deh a houbung chu atel deh sa sisa nahiu chu mem. Lhagao mangthai ngailu talou piu va. Sei hi jongle hisa hia, Pathen nasei nung jeng a jong Pakai. Nasei khai, nei ngaidam un ka fail tai ti diu chu mem. Tuni chan isei pouvin adih dan dan in ipao nalai uvin. Pathen ideh nalai uvin. Lungsim kisih a Pathen bel ho jong iga ngam nalai uve. Adih poi sopite ho. Koi chu mi um pouve tuni khon. Ibol khel chu ahi hitai kingaidam tau hite Pakai mina kasei hi. Ho lamkai hon jong chuchu hi. Pathen nakou nau ana um e. Donse leu chun tuni khoi ken vang inam u hi damtante kati hi. Pathen in tungdoh thei mama e kati hi. Ken vang kapatahsan Pathen in jan khat kah a jong na. Eiho dinga phapen chu eipeh jeng thei u hi kati chu. Eiho nam tabanga kisugim koima umlou hi. Eiho nam tabanga maban future umlou hi bouve sopite ho. Hijeh chun gelpha kit uvin nachalou hi. Hinkho lui mama hin dinga nagel uva Pathen bel a tao ho hi nasuhgim diu va hile vang. Sopite ho. Gal kikou kit diu hi. Mi soh a ipan mong mong diu hi. Tuni khon mi nai machai diu hitai. Koi ham anom. Sopite ho, tuni kho in nathilbol u nachalou hi. Ho lamkai ho tha gel kit uvin. Ngailut jal a kasei hi, ken kanam kangailut jeh a kasei hi. Chulai a Pathen thu peh in, na insang in, nacha, naji nacha sang in, nanam mite ngailun ti thupeh um ahi, sopite ho. Kei jong ka selfish thei e. Chulai a kahung din a kisuhgim khoh khoh na ding. Mihem lunggel a ngol hoi tah hi. In a ka um a, kaji toh kalo hon kaneh hon a nomtah a hinkho kaman uva. Hinkho kaman thei hi. Hinlah Pathen in nam mite khankho ding pohgihna eipeh chu. Jan ijat ka imut mo jeh a mi khankho diu kagel jeh a na. Sopite ho. Khatvei gah ding ute Pakai min in natousot tauve. Kangah ding tam. Gah kimasa sute na, naning a ho, left side a ho in bol uvo. Langkhat. Tou tau tale. Tua hi thudoh li tobang ikidoh diu. Chua kona hi ikigel diu hi kanam mipite ho, nam lamkai ho, koi jousen. Tuni kho hi itia hi tanang den hi tauvam. Na, i pao a da, tanang den hi tauvam. English pao a Chaos, chaos, society is in chaos. Bol ding jong het talou. Na, machal di dan jong umlou, nungche di dan jong umlou. Bol di hetlou phat uva, i kidem tou. Acha thigon hon ipi bol jiu vam. Akichu jiu ve. Na, mitha mangtha di teni ipi kilo vam. Akidin te lhung kel hon e. Hui na mut mang diu ahi. Sopite ho. I hetchen diu thil aume. Tuni kho hi, ka nam mite ho, Pathen in ipi sei am. Hiche nam hi, hiche Pathen in eipeh u lekhabu nei na um uva ahile, 5th December 2024 nia Pathen in ipi eiseipeh uvam. Hiche hi, i hetthem uva ahile, Pathen in namu an tun gangchel ding ahi. Ahin choi na um uvam. Keiman kahe nai, fourth edition choi na um uva ahile, page phengmai 277. Nangho nam chunga kalunglhaina pen chu ngailutna a khat le khat nakimaingat uva, ngailutna a khat le khat nakikan khom uva, ngailutna a khat le khat nadin khom teng ule, hiche chu keima lunglhaina pen ahi. Hiche hin ngai uvin. Ajeh chu ngailut Pathen kahin, ngailutna bouva nanam u katun ding ahi bouve. Pathen loupi hen. Lamkai ho jong ana kouvin, hung taokhom poupouvin, kingailutna lhagao kapeh ding nahiuve, ti chu. Hiche chu he kana sei jing, hung tao mong mong uvin, salang lhanglam lamkai teng jong, hou lamkai teng. Hou lamkai hon hung pan masa uvin, nanghon hiche lhagao palou hen natiu le khat ho hung theilou in kiselna nanei u chu la em. Ahivanga Pathen mong mong ahi keiman kaphotchen in. Hichea hung jousen kaphotchen uvin. Pathen in aphotchen di jong, aphongdoh di jong eihin solpeh uve. Ipi nanga nga nalai u ham. Sopite ho, tunia Doctor Hagin in hichea kapen hi kei dinga jong kanopsah ding ima jouse sacrifice kakol bol kalval a, kamaban dinga jong nasatah a risk tampi pi kalah hi chu mem. Min eikichatpeh hi chu mem. Ka insung miten jong eikichatpeh uva, eipho uva. Kium thim thim tan eitiu chu mem. Kangainom ji hi chu kei jong. Asei u kaman nom hi chu. Ahivanga kahung ham ham hi. Thil khat kamu hi sopite ho. Namu lou u, nahetchen lou, ahilou le nakihetmosah u ken kahet a kaphondoh hi, kasei ahi. Future aumpoi. Meitei te toh chengkhom thei ihilou pau hi. Hechen mong mong ute kati hi sopite ho. Sahlang ho jong, lhanglang ho jong. A K Z T a koi jouse. Min athupi poi, ikingailut diu, ikilungkhat diu athupi pen ahi. Achuti lou le ihin jou lou diu hi. Ichate, eilou eikivet dau va hijongle ichate beh ve u tiuvin. Ichate u future beh chu ngaito utin, natong ute kati hi. Kaneo a pat a, Meitei te toh, eisugim ho toh. Village life a kona, college a kona, tuchan geiya kana kivop u hi gal masang chan. Alen a pat, aneo a pat, lou lhou mi a pat, driver a pat, school students a pat, college students, doctor, professor geiya kakivoppi hi. Sopite ho. Amaho toh chengkhom thei ihilou hi sopite ho. Ichenkhom nana vang uva. Thao toh twi kihel tabang kihi bou chu. Kipol theilou hi sopite ho. Igenthei sot val u hi chu. Eiho a di mong mong phatna di khat cha gel lou pi chu mem. Aneh mo a hing hing hiu chu mem. Mihem a jong eina mu lou chu mem. Hiche nam ho hin na. Hao eina tiu chu, hao iti ahile na. Jat nem, khangtou lou te kiseina hi chu mem. Tuni khoin, hao a konin amin ahin khel kit tauvin, hao chu thinglhang mi ho seinau ahin, Naga te jong ajaovin. Tunia eimite kiseina hi, mi naimacha kiti ta chu. Mi naimacha kiti hi ipi ong, nahet uvam? Koi ham he khan sei uvo. Sohchate. Nanop u hinam? Koi ham sohcha tetea kinom ding chu? Sopite ho. Hao eiti lai uva jong alunggel u na. Suhchimit ding nagot u chu men. 2023 a boina ahin hung kipat jeng vanga chu, akigot nau chu, kum ni kum thum masanga na, tua Arambai Tenggol ti ho loi, sangkhol va, amun muna kung fu na kihil tau chu min. Wushu kiti pa khu na kihil u chu. Kalungdong chu chehon ipi abol got uva, mun tina kung fu kihil ham? Nahet doh uvam, ipi jeh a man ding tiu ham? Plan ana nei tau chu mem. Bike ahin tol uva, Pherzawl lang chan geiya jong gatol uva, hung kile jiuva, ipi abol u ham chu ken kahin seidoh pong katin. Thangtingmol lah jong ache uvin, igam ho ave uvin, avelel lheh jeng uvin. Tohgon khat vang anei ve, eihon ihe pouve. In jouseu mark ahin bol kit tauvin, eimite chenna sese chu. Gal ahung kipat le surgical strike ahin bol a chu. Surgical strike kiti phat le hetchen chet chet a, chet chet tia bol chai ding. Kigot tupsa, bol khel umlou ding. In ihal jongle hal khel umlou ding. Igamsung uva 2024, 222 May June lah jong chun, i MLA sese un, MLA li hon lekha ana thot uvin, Governor koma. I meithal u eichompeh tauve na, license gun jousen chu ana lah tau, midang koma lah lou chu. Eiho a sese lahpeh u. Ken jong pistol license kana gon chu, ima jouse kachai ta. Ahivanga, dehtol pute bula kalekha um den atang den hi chu. Koima license thah jong eipeh talou. Kigonna ana neisau. Na, mihem a jong imu talou, eingai talou hiba chu, chi hetchen u ngai chu. Eidei talou. Na, ahivanga abol got u chu ipi ham? Total annihilation. Pramod Singh kiti pan, Mister Bloy ti pa khun, April 30 nia chu, "Let's annihilate our traditional rival," ati ta chu. Annihilate tia le tua Israel hon Gaza chunga abol u. Bomb se den ding, tha chimit ding, noimang ding kiti khu annihilation chu. Ahi chi ding jeh a chu kung fu jong ana jil uva, phai sunga um sese chu, khut khat a chai dia ana got u hi chu. Nahet them tauva ibola kung fu kijil ham na? Plan lentah ana nei u chu. Mihem a ikimu talou chu ganhing mu a imu chu me. Hijeh chun tha chimit ding igot uva, ipi abol tauvam, sopite ho? Vannoiya gal hijat thusim kisei vanga, tu chunga chalhoh nau hi mo um jep jep lou hi chu. Eimiten isuhmil tau chu o, ikihetmosah got tau chu me. New Year message jong chun sahlanga ten ipi sei tauvam? Zomi Council jong press release abol in. Koi koi in jong ibol uvin, gal akichai tai, chengkhom taute, ati chu o. KH Athouba, COCOMI spokesperson pan ipi sei am, hapta ni masanga chu. Anom nom hung thei hi, koima akidal poi, amaho joh hung nom lou joh hi, anom nom na hung thei tau hi, ati chu. Na, inop phat phat le tha dinga del ding, inop phat le kou jiji. Ahing hing ho. Ganhing a ikigel chu ka feel thei chu. Na kasah chu. A video kavet a chu. Mihem kihouna hitalou chu. Sopite ho, tuni kho hin isuhmil louna diuva kathah seigot ahi, sopite ho. Hiche ho toh hinkho kahin mangkhom in kum 40 val, eimite toh chengkhom kit thei hitapouve ti hechen ute. Sangkhol kahin kah a, tuni kho hin athu a isei tho ding haimil jiuve. Kasangkhol hi veuvin, khatna hi kicheh lou maithei chu. May tarik 2 a pung 3 don a Sopite ho, B Phainom kho a, kho phabep ho loi chun police abel uva, ahiuva ahile, ajam man lou phat uva, a police ho a kona chu mihon ho chun pasal hon 100 val in akaidoh uva. Inumei teu kum 21 le kum 40 val nupinu chu akeu changa lam ajot sah chu. Ahuh dinga chi, apa le, chapangnu pa le, chapangnu naopa jong chu akom tah a avoh lih uva, athilong koma chapangnu chu suhsem chu phai le. Chi kijot uva chu na, pasal 100 val um uva, numei jong jao, police lah jong chu numei police jong jao, koima chan, bol hih uvin, bol hih uvin tia kikham umlou chu video neocha khat a jong chu. Hitobang mihem ho chu, milham ho lunggel chu gel uvin kati chu. Mipha khat beh chu umlou ham kati hena. Mi chu jal a chu. isuhmil thei u ham chi hi. Khatna. Anina chu va nungah chapang teni jong hi na. May 5 nia chun car wash, Gama car wash kiti khu keiin lampia kajot jing na hin, office kache phat le phai a kana toh hin chulai a chu. JNIMS a khu. JNIMS koma hi Parom pat a. Niseh a kajot. Chulai muna natong teni jong chu date 5 ni, ni 5, pung 5 kon chun atohkhompi hon, numei hon, apasal teu aseipeh uvin, akiselna mun, vatohna muna kot akha den uvin asunga lo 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 tauvin. Ahon hon in alut uvin. Kot ahon u le asam toh, athisan toh, kot sung chu adimin, thisan in alongkang hon tai. Postmortem a kaloi ho in lim in lha uvin. Atahsa ho at chen uvin, at keh uvin, anung la mihem bol in abol pouvin. Ahoi lai lai pi lom vang sei pong kati sopite ho. Hiti chun atahsa u chu, imithi long jouse u chu gancha bangin atum bei in mok a chun lhaijat ham khat eikoi peh uve. Sopite ho, hitobang mihem ho toh chun chengkhom kit thei mong mong ihiu hinam? Champra chu hoilai a koi in, ichan koi in, hoilai mun a pu jongle chun athuhna chu mang lou ding ahi. Amihem mihem a chu phalou jeng ahiuve. Eihoi mihem a imu lou ahi. Abana, MLA pau jong, Pu Vungzagin Valte hi May 4 ni chun, ama hi CM pan advisor a ana man ahi. CM pa ngailut dan dan chu second missionary ana ti chu o. Chutan geiya attachment anei u chu mem. CM pan jong ngailu lhem kisa a, ngailu tah dan a chu advisor a koi. Hijeh chun May 4 a chu meeting akou a, CM office a hin dalhah jou a, achom lam in seileng lampi a chu akaidoh uva, community hall a akhi uva, a driver pa toh thi long a akhet uva, electric jong asohsah uva. Athi tai tia adalhah u le, ama chun hung jou hamham, a driver pa vang alu khet chip jeh uvin ni ni jouvin athi, RIMS a. Sopite ho, chuchu May 4 le May 5 thilsoh ahi. June tarik 4 chun Tonsing kitipa chapangpa hi Army camp a hi phaikom a naicha a, Army camp a khu galjam hon kiselna Army camp a bel jeh u chun, IDP a um jeh chun, galmiten thalah a phat phat an kap jijiu chu. June 4 ni a chu meichang leng pildap chun Tonsing aluchang a ahin khah ta chu. Iheuve. Anu Meitei ahin, anu loinu Christian ahin, Lydia kiti nu toh. Tichun police akouvin, police hon ahung pui uvin, Iroisemba mipi hon ana kham den tauvin, ambulance chu atom jeng ule police hon alona jeh hitapou. Ahing pumin ahal hauve. Sopite ho, ipi jeh a Meitei numei teni jong thi ham? Ajipa teu chu jat nem a mu, mi a mu lou te toh kichen jeh a thi u chu. Meitei hinau a consider talou pi u chu. Ahinga kihing hallha kiti chu aum ngai ham jong kahet lou hi chu. Hen asasa mipin numei ho, Meitei Paibis ho hi nalai. Pasal ho associate jong le amahon veng u le pha ding hi ana. Amo tahtah in mi atil jiji uva, anumei chanpi ho jeng jong apasal ho koma suse uvin ati uva pehdoh thei u chu mem. Hitabang mihem ho toh future nanei diu ham, lamkai hon gel uvin. MLA kati hon gel uvin, tuni kho in. CSO lamkai hon gel uvin. Phaisung galut hon jong kasei ahi. Koiman nathu la poi, imacha nahi pouve, circus a clowns, miho entertainer maimai nahi uve. Kichehsah tah in media ho a thu nasei uvin. Amaho ngainom lou nangei uvin, nahon min nanunga nanuisat in nakihet lou hi kati peh khat pa chu, jan hi jong chu. Clowns nahi bouve, circus a mi entertainer bou nahi uve, namaban uva bright poi kati hi. Sopite ho, Chikal val a jong phat ache in, kanung langa jong kajih tan, chulai hin, veleu chun. Achunga pa hin, keiman hiche gal hi kaumsah ahin, gal tahtah chu keiman fight kabol ahin, hiche gal hi thinglhang gam a kapohlut ahi, tia voice record 50 minutes lang jen a thusei pa record jeng jong chu tuni chan gei ahi na. Asuhsah umlou a ikoipeh uva Supreme Court a ikihe nalai chu mai. Forensic Laboratory in 93% Dettol pua mong mong ahi ti seichen ta, abana kihe a tua hi chalha jing nalai hi. Ichung thu sei ding umpon, idihnau jong suhthip dingin ago tauvin, igenthei nau jong min mansah ding ago tauvin. Anung langa lim ho ive leu chun, Phaileng mol a pasalte mi ni gollhang galhangsan khat dehdeh chu Assam a kona nam ngailutna jeh a hung thi, hung pe. Chulai hi chulanga nam lamkai pan jong chulai a Pathen dong dinga hung kalson chu kei um pet a khatvei hung a, Pathen in amanchah lhagao chun ahoupi chu, kalut diu ham tia hung doh chu. Kalut u ngai e, kalut nom uve. Igam u hi, kagam u hi ati chu. Chulai a hi ahung kidoh uva, ateam ho toh. Chua Pathen in lhagao manchah a kona ahoupina chu, lut hih uvin, aphat ahi naipoi. Nalut uva ahile melse cha nathi diu ahi, ati chu. Chu hin asasa mi ni agulut le hung thi tau chu na. Athilong u chu ipi abol uvam, sa achen uvin, akhut, akeng, alol atanpeh uvin. Vutvai lah a akai uvin, nupinu khat chun khao in akai in, minai macha ti toh tho chu. Nahon alim bou navet uva, video bou navet uva, nalunghang uva, ken athusei jong kangaitha chu. Minai macha tia tola kai chu men. WhatsApp, Facebook dunga chu ipi alou uvam. Na melmate chun, akit phat tengle minai macha hon amat phat tengle ken akal sel khat kadei in, ken athin sel khat kakilah ding tiu chu men. Atahsa phe jong, sel sel in kihom ute tiu chu. Sopite ho, chu isuhmil diu ham? Akichai naipoi, thil tampi sei ding aume. November 7 ni chun Zosangkim Hmar, kum 31, teacher nu chu ipi alou uvam, sopite ho. Amal meithal in akap khah pan ajam thei tapon. Ajipan achate ajampin, apui dinga hung ngai le, a in uva chun ana um tapoi. Ajing nin ipi lo tam, anaovan ho jong kiatdoh in, alhohboh chu plastic khat a kikoi in, atahsa chu ahalpeh. Suhset jouva kibol meichang mahapo jong chu kidim lou hi sopite ho. Sopite ho, hiche ho isuhmil thei u ham? Isuhmil thei u ham, atile ipi atile, tuni khoa hi. Hitia hi, ikingih ngih uva, ikiengbol bol u ham gel uvin. Sopite ho, gel mong mong uvin. Hou lamkai hon gel uvin khatna in, nangho kahin challenge nahiuve. Ipi ham idei u? Phaisung ilut got uva, nalunggel uva chu, kidang tah in chamna hung uvin tin kimoh ngailu ding ti tia nagel u ham? Hinaisai lou ahi. Melmaten thal akichoh bebe uve, khatvei nilah jong chun thal alom uve. Thal tampi aneisa uve, anei kalou a louva, sanggup akiham be uva, meichang jong lakh 5 val akiham be uva. Chuho lah jong chu 1000 ham bou anungpeh nalai u, 5000 ho chu hoiya um ham, koiya itia man ding ham, kisei thei nailou ahi, sopite ho. Achutia hile, chamna thu isei uva ichenkhom ding igot diu ham? Ahithei thil ham? Nanop uvam? Tua kadoh nom nai ve sopite ho. Ipi ham idei u? Hou lamkai hon jong kasei uve. Tuni khoa taona mun deh ho jong question kabol nahiuve. Ipi ham nadei u? Ken vang, aneo pen in separate administration kadei e. Aneo pen in chia konin tampi jong kathum ngam pon, Pathen lung itoh leu vang lenpi tah Solomon taona man tabanga chihna thum pa chu haosatna le minthanna pe thei pa chun alen jo jong eipeh thei nalai hi. Hijongle Pathen lung itoh uva hile separate administration eipeh teitei diu hi tahsanna kanei. Hiche lou thil dang kagel thei tapoi. Ipi ham nadei u, tuni kho in, kanam miten, kidong uvin. Mi pehpeh bou, ikisan diu ham? Eisugenthei teu hi, ahaosat dan u hi na, ahaosa tahtah ho chu, kum 100 ima bol louvin tou maimai u jongle na, asum nei u khu, kum 100 aneh diu sum anei jou chu. Eiho lah a haosa pen in, ima tong louvin na family hi, kum 2 vah jou di kitam lou di hi. Ikikhet u hi chu. Amaho dinga akhantouna diu khu chunglang, sky is the limit. Khangtou bebe diu hi chu. Eiho ding amaho toh i umkhom lai seuva, tu ihung kalval uva ikhantouna diu chance umlou chu. Ikhantou diu adeipoi. Hijeh chun, hou lamkai ho katao, kadoh nahiuve tuni khoa. Hiche lai mun deh ho ipi nadei uvam? Separate administration nadei uvam, nadei hih uvam, neidonbut uvin kati hi. Nakam uva kadei e nati diu hi chu. Kadoh chu nadei tahtah mong u hinam? Nadei tahtah mong u hinam? Kanam mite ho. Tuni hin question kadoh nahiuve. Min hitin eisugim tauve, hena sasa bol u hi chu. Ale, mabana lut thei talou hiu chu mem. Imalang ivet jongle, between the devil and the sea kiti tabanga chu. Lhaina di jong um talou, inung lang vet jongle, kinungchonna di jong um dinmun a chu. Thil dang ipi bol diu ham, sopite ho? Pathen hi ngai tao diu hilou ham? Chulai a tao ho hin ipi adei u ham, nahet uvam, nadoh uvam? Chulai sumit go ho chun ipi nagel u ham, gel uvin. Chulai a hung kisugim a niseh a tao hi nom ham? Natoh ding neilou a, in a panna bei ho bouseh chiva kihung nahisah u ham? Toh ding khoh lai lai dalhah a, Pathen abel u chu. Ajeh chu amaho hin separate administration adei mong mong uve. Separate administration kiti hi tu dinmun in Government of India in peh ding eigo pouve akiche e. Sei jong aseidoh uve. Nape pouvinge ti pouve. A policy ajao poi. Talks inei jing uve. Talks a content khu sim leu chun na, eiho lam party hon ihahsatnau isei sei nalai chu mem. Negotiation tahtah um nailou pi chu mem. Achutia hile koi ibel diu ham? Hitia i um jom jom uva, um lum uva, um uva le mi soh a i um diu chu, soh diu chu inop diu hinam? Achutia hile, chulai a separate administration dei jeh a, Pathen in inam u atundoh ding nom a taokhom ho hi suhthipi got uva iga chah uva hile chun, nangho ipi option nanei uvam, neidonbut uvin kati hi. Hichea thoh ho hi, lima um ho hi, alhagao lunglhai lou hi chu, kap u hi chu. Sopite ho, lhohbohna nei u le gel uvin. Chea thi ho hi na, gavangse jep hi chu. Nang le kei nahi thei chu mem. Phaisunga um ho chu khatcha hing ding aum lou piu chu mem. Phaisunga kona ganhing del a hung del a jam le le ho lou jong chu tuni kho hoilanga na um u ham? Hoiya na kisel u ham? Pathen in eipanpi uva, imelmateu Pathen te chulai a kanchom a koi jeh a, natong thei lou a um uva, mimo uva, confuse gam uva ihin maimai u hi, sopite ho. Amaho dei chu, mun jousea kung fu them ngen um diu. Asanga sim nikhat nua jam chai dei got u hi bouve. Nini kah a chai dei got u hi bouve, sopite ho. Ijo a itaonau, Pathen neihung vil un, hoiya kisel nahim ka Pathen u tipa chun, kakisel tapoi, kahung huh uve, tia chea hung ta chu la. Nangho phaisunga najam le le lai uva keiho chea katao chu mem. Pathen pan chea nakidang a natoh hita chu. A Pathen teu nakanchom a chea nakoi hita chu. Hijeh chun nahin maimai u hi chu, sopite ho. Tuni khoa nahin u hi nasumil gam u ta chu mem. Kicha pumpum a najam uva, gari a nalhei le le uva, min gophel a nakah bu toh ipi ipi toh na. Tuni khoa hi, atile nathip mang u ham? Sopite ho, ngol lom lom pou te, kithah gel phat u te. Chulai tam taona mun hi ihinpi u hi bouve, keiman kahe e. Chulai um mana hung pa hi Pathen mong mong ama tah chu hi e. Eitungdoh ding jong ama hi bouve. Houbung dang a um poi, eiho insa houbung building ho a Pathen in eiho ding thu imacha hin lhut poi. Pathen oja koima dang a um poi, chulai mun bou a kiphong ahi e. Mun dang a mun jouse a kiphon angai poi, mun khat a kiphon apha hi jeng e. Sinai mol a kiphon ahile chulai mun chu ahi hi jeng e. Sopite ho, tuni kho in ipi bol diu tam? Pathen in eitungdoh thei uve. Pathen a dinga ipi himo um am? Luke bung 1 chang 37. Pathen a dinga ipi hahsa um am? What is there anything that's too difficult for God? Genesis bung 18, chang 14 na chu ipi kisei ham? Pathen a dinga thil ahimo imacha umpoi. Tuni kho hin hou lamkai hon Jesu neihil diu ahi. Maban kanei tapouve. Mipi hon future um tapoi. Hiche milhim ho toh chengkhom dinga, chengkhom thei kahi tapouve. Na mipite, na houbung mite ho. Koi ham ape thei chu, kum hijat nahin serve u, ana katong e nati pau bou chu, he, tuni kho na mite huhhing thei ding hi. O, najah u hinam? Tuni kho hin Pathen in ijakai bol thei e. Separate administration eipe thei uve. Eipe lou uva ahile, meman ding chi hi, gal hina. Ichi thei lou uva ahile, athah thah um thei nalai hi ti het diu ahi sopite ho. Igenthei nau hina, achaina hi nailou ding ahi. Nikum September 2 in Pathen in lhagao dang khat thuguh sep ding ahin pe in na, hiche taona mun hi nadeh uva, nanot tha uva ahile, hiche nahatnau nadinpi bou hi, nanam ding uva. Hiche sumit go, suse go mi atam e, akisa lel atam e. Iham tia hiche hi nasumit uva, nalhahsam sah uva ahile, namaban u chu gal nanei ding u, gentheina kel lha ding ahi ti chu. Ken jong chu thu kadong jin, kel alhah ding ahile, atahsan hoi la kahoi diu nam, kati nalai chu nin. Aman nagenthei khom diu, ahivangin Pathen in nangho vang ngailutna chombeh a nangailut diu ahi ti chu. September 13 ahung tan, Prime Minister pa kilhonpi dinga medical team a, team khat a, ama toh kilhon dinga lhendoh kahin, badge jong kanei in. Kei vang kalungthim a, anikho thil kibol jouse chu dih kasa tapon, kanom pon. Rehearsal jong kachin, anikho in ama jui talouvin, chulai mun a taona mun joh kahin join, kalungthim a ogin chu kajui jeh in. Hiche lai phat a chu hi Pathen in lhagao ahin sol jiji a, thu ahin sei jiji. DC pa, atohkhompi ho kana dongin, Prime Minister pa hung ding ham lou ding ham, hapta ni masanga kadoh ahile, akicheh poi atiu chu. Ahivanga chu Pathen in ahin sol lhagao chun hung ding ahi ati chu. Kana masei sai ta chu hung ding ahi, kaloite chu kaseipeh chu. Thil hung ding ho hi Pathen asei ho hi alhung lou imacha umpoi tuni kho hin. Chuvang nahung louva gal a nasei uva le nahet lou ahi. Thuguh tampi um e, kaseidoh lou ding ahi. Imaban diu jong. Chulai a phondoh khat um in, asunga phondoh khat um e. Pathen in akhut jet lang mai tu u hi e sopite ho, eilha lham pouve. Ihet lou ho um jongle kidoh ding u hi chu. Miching tah tah phabep ho hin, nam ngailu ho hin message eilhahpi jiuvin, ahet lou ho eikidoh jiu chu o. Hitia ikidoh tua, ikiseipeh tua le nom hi chu mem. Khol lou bia imo dem dem u hina, ijou a nu Remi in asei pa chu lhagao idem khel kha ahile tijat um tah ahi ti tah chu mem. Matthew bung 12 chang 31, 32 a jong khu sei chu la. Lhagao dem kiti chu iti nama jongle ngaidam chang lou ding, ngaidam chang lou chu vangam lut lou ding ti nai. Vangam lut lou ding mi ijat um ta diu vem na, sopite ho, ingol jeh uva. Sopite ho, tuni kho in athah beh in gel hitiu ve. Maban ding aum tapoi, separate administration hi. Hinpiu tin, ngolpiu tin, ibu neh in kisil. Itao teng jongle hiche min phah phah u hitiuvin. Isaiah bung 66 na khu sim tau, 1 to 7. Jerusalem kitundohna dinga, amipite jong ikiphin ding u, ikichol lou ding u. Isaiah in asei chu. Pathen jong ikicholsah lou diu ahi ti chu. Pathen ibot diu ahi sopite ho. Ijakai Pathen abol thei e, Pathen ngailutna na namu katun ding ahi tiuve. Kingailutna dinga chu, iti kingailut uva ipankhom diu ham, unity kiti hi. Ihetchen uva ithoh ding u, Zomite jong chu, phaisung nache uva ahile, nahoi deh lou diu ahi, nakihetchen diu ahi. Kathadou in Kuki kepi hoi ti ho jong chu ilut uva jongle future chu mi nai macha hi thotho diu, koima ihuhhing diu umlou. Tuni kho Pathen kona hi idonse lou uva ahile, gal dang khat hung um kit ding ahi. Ila sau chu isah sah jeng diu ahi. Imoni kikou thu hitai, ikikou pau Pathen chu hung tan, ikipom ding u. Chu het them them uva le, itup u hung kibang ding ahi. Itup u chu separate administration hihen. Athah beh in, gel hitiu ve kanam mite ho. Thoh ngam chan ngam in pang hitiu ve. Tuni kho kaseidoh jouse jong kei dinga hi, a risk sang ahitai. Kahin asasa a kasei ahi sopite ho. Kachunga thil phalou lhung thei ding jong kahe nai. Hijongle, thoh ngam chan ngam, risk ngam a ipan lou ahile, ima ikimudoh lou diu ahi sopite ho. Ajeh chu ibola kasei thei ham itile kachang kahipoi, tunia kadin jong kei bouseh kahipoi, vantil hon eidinpiu kakihe ding. Ka nam mite jong na lungneo na ding imacha um poi, hatchungnung Pathen ijakai bol thei na dinpiu ka het jeh a. Ka nam deilhen ahi ti na nam, a nam deilhen na hi jeh uva Pathen ahin tundoh thotho ding ahi e. Tunia ken ka seipen hi Pathen tohgon hi, hechen loi loi hitiuvin, hiche kah chu suchom hitiuvin Pathen hi. Na, eitundoh sah loi gangchel hen. Ni 40 a eitundoh nom ahile ni 40 chu hihen. Kanan lhun di chu ni 40 hile ni 40 chu hijeng hen. Kum 40 hi da hen kati hi. Tunin kahin dong uve sopite ho. Ibola Israel te chun kum 40 chu, ni 40 chu kum 40 a jot u ham lampi chu. Ahen a um uvam? Ipi jeh ham? Asei ngai lou jeh u, alolchal lou jeh u. Tahsanna neilou jeh u ahi sopite ho, alolchal jeh u ahin paipoi. Tahsanna poimo e. Pathen mukha i um pouve, sopite ho. Exodus bung 13 chang 17 na veleu chun kichehsel e. Exodus bung 13 chang 17 na khu na. Pathen in amaho Philistia lui panga chu jangkei a pui thei ahi e. Pathen in Moses koma asei chu. Chilam gompen ahin, chiva chu kapui thei ahin, ni 40 a lhung diu ahi. Hijongle chilampi a che uva ahile, galmi tampi asat pau ngai. Hichu galmite mu phat tengle lungneo untin, Egypt langa nungjam diu ahi. Hiche kahe e. Hijeh chun hilanga pui hih inlang, lamkol langa, Twipi San langa chun puiyin. Na, Twipi San ache uva chu ipi ham, Twipi San akan uva ahile, nungjam go jongle chun Twipi San chu aje jou lou diu ta chu. Anop ada uva, itobangin faith, tahsanna chu nei hih u jongle Pathen apui thotho theina dinga chu Twipi San akansah ahi chu. Twipi San chu je jou thei hilou chu. Na, ajam nom ho jong chu galkai deh lou diu, Egypt lhung talou diu chu. Hijeh chun focus, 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 masanga vet diu ahi. Tuni kho in sopite ho, kum ni val Pathen hung vil tauvin, tuni kho hi, Pathen ham hilou ham tia iboi uva, inung vet vet uva ahile iti machal diu ham. Lou lhou mi khat jong chun, alangkon a kipu da ahile amasang vet a che di chu o. Anung a vet vet a ahile ipi akhoidoh di ham. Tuni kho hin, Pathen a kon ham hilou ham ti nga topic a, isei uva, Koubru Siva eihon jong kiminphah talou pi chu, nasei uva, mi lung nasuh long lau lau uva ahile, machal thei lou diu hi chu mem. Inop ida uva, igenthei nau sot ding, ni 40 chu kum 40 in jot diu hi chu. Hichu kanop lou jeh a ken tuni kho in Pathen hetna chihna eipeh ho hi. Kasei loi loi a kahung kihambol a kahung sei ji hi. Tohnopna nei nei tauve. September 13 ni chu ipi soh am. Modi ahung e, ahung ding ana masei tai, ahung ding ken kahen kaloi ho koma hung teitei ding ahi, kigo tauvin kana ti hi chu. Ahivanga. Chunia chu, Modi joh chu, min amu nom in akikhom uvin kei vang. Pathen in chulai joh ana che ding ahi tin, chulai mun a jong chun mi dimset uve Pathen min kathangvah e. Black Day nikho chu inampiu lhilhon ni hi chu. Hiche nikho a, hiche tohgon um chu, kalhagao nom hi a chiva kahung a. Ka VIP pass, kanop le kalut ding, kapot ding, security check um ngailou a. Modi jui thei ding kabet chu chulai kahung ki-o a. Nam mipi ho gentheina thu kasei ahile, kasei khel cha kabol a doh uva. Na, Modi hung ding jeh in, lhagao vilna jong postpone abol tauve nei tipeh u hi chu. Tohnopna changa nei nei u chu sopite ho. Kanam kangailut jeh a chiva kahung a. Pathen kabel a na. Thu kasei a chu ipi ham. Athupina lom lom e, chilang khu dalha a. Nampi taona joh abel nati a, napachat thu nasei thei u hi chu mem. Kasei khel hi jong hilou, achom lam tah a kasei, chiva um hon ipi kasei ahet u. Gal a kona dem dem ho chun namat toh lou jeh uva nei dem u. Tuchan geiya, kathuseina ho anoiya pa chun, oh, chipa khu, Modi postpone pa chu ham, nei ti nalai u hi chu. Hitobang nam chun ipi nakibol doh diu ham kati chu o. Lungset theilou, panpi theilou nam hiuve. Avaigei naipoi. Phat phat tah hi, kisempha hitiuve. Chuni kho chun go ju e, Modi hung jong chu, asuhsah umpoi. Ipi jeh a ju ham, sopite ho. Ajing athai in, Pathen in lhagao ahin sol chun achei then tai. Na martyr ho lhi ahi, ati hi chu. Nachah lou namanchah u chu, na martyr ho lhi ahi, alunglhai pouve, akanau mitlhi ahi go chu ati hi chu mem. Chuni kho chu kidang tah a, go ju a, khose a, Modi jong chu helicopter a hung leng a, Gangpimol a, ken kana nga di chu ka team ho toh. Kahin jui diu hi chu, chilang hung thei talou a, phailang joh a kona hung ta chu. Kho phat lou jeh hi chu mem. Sopite ho. Mo hin hin a mo pau pau thei hilou chu inam u hi. Dengdel tah very risky situation a imu, ibol phu vai le ilet ding u, ilet vah ding u, ibol khel u vai le igenthei be be diu. Mah vang imah thah lou diu. Ajeh chu eihung vil pau hin, eitundoh nom ahi chu. Itahsan uva ipom uva ahile ni 40 a itun diu. Ikihambol uva, ikingolsah uva, ingol uva, inop nop isei sei uva. Taona mun tah uva jong suhthip igot uva ahile igenthei be ding u, kel ithoh nalai ding u, ithoh jou teng ule, hahsatah Pathen ibel thotho diu, Pathen in tundoh diu. Ahivanga kum 40 vang chun a, Israel ten athoh khun a, thil bai hilou chu mem, ni 40 a chun, Pathen tahsan chun phut tuntun ule Michael in Jericho asuhchim chu la na. Koi ham Jericho asuhchim chu? Pathen hi chu mem. Hiche chun ima jouse suhchim thei, jan khat kah a jong, tuni khoa hi physically separated hitau, Pathen lunglhai ahile, lunggel khat akhel uva, mipi hon ngailutna hin chansah jeng a jong thilsoh jeng thei, thil dinmun ahin. Hiche jong ingah jou tapouvin, Pathen toh ikiguijop talou jeh in. Upai aum tapoi, eisugenthei ho mama lunghol angaitai tin, amaho kou khelkhel jong ngailou in ikichomlut go tauve. Sopite ho, Pathen nanei lou ham? Hatchungnung Pathen ihou uva ibol a, milim hou Pathen ho, a Pathen teu kanchom, kikanchom sa ho loi, maipha ihol hol diu ham? Pathen chu ipi a man ding tiu ham? Vangam chia hung kile kha la um pouvin. Vangam kachin pastor pa hungin, vangam hitabang ahi e, ti hile khat chu thu khat ahin, tahsan thu ahi. Itahsan nau hi leiset a jong aphatchomna ding a iman u ngai e. Tuni khoa hi, Kuki Zo chate hi muntina miho noise a i um hita chu. Pathen hing hatchungnung ijakai bol thei kihou a, miho noise ne tonnopna um pa chu na, khopi dunga jong. Chuchu ihou dan u adih poi tina ahi sopite ho. Pathen dinga jachat um tah hi, kigel pha hitiuve. Hou lamkai ho jong, i fail tauve, ka fail tai tiu te, Pathen anga kitulut hitiuve. Pathen in phat eipeuve, jachatna ding umpoi. Pathen anga kisuhneo a bel hi, damna joh hi bouve. Sopite ho, phat kijen pen cha hi kichoh uvin. Society sunga lekha them ho jong, lungset in tuni khoin. Doctor Hegin, nangho mitvet a ngol hijongleng, ipi kabol kahe e. Nam ingailut diu ahi e. Pathen ibel u ngai e, kineosah u ngai e, i selfish lou diu ahi e. Napoleon Bonaparte in hitin ana sun e, "A society is ruined not by the violence of the bad people, but by the silence of the good people." Mipha kahi e, ti ho chu athip jeh uva nam hi se ahin, mingol le migilou ho kitom jeh le kingolsah jeh a nam se ahipoi. Hiche nam sunga nampha ho hi, mipha ho loi hi, apaodoh lou jeh uva, akithip khinkhen uva, insunga kitou thim beh jeh uva nam chu se ahi. Ka nam mite, hiche society hi koima donlou hita e. Eiman kisemphat lou le, asemphat ding umpoi. Kachim athem e, kapha e ti ho hungdoh uvin. Chulai muna natao nom hiu jongle force kabol poi. Taona lamkai uvin muntina. Houbung tina jong niseh in tao uvin. Future inei pouve, hou lamkai jong niseh in tao uvin. Chulai muna niseh in akitao uve. Dou hih beh uvin. Houbung akiphut go poi. Nam ngailut jeh a, SA dei jeh a kitao hi, tahsa lam dol a. Lhagao lama jong Pathen ngai jeh le vangam lut nom jeh a kitao hi, thil ni bouseh hi chulai a. Suhthip ding go hih uvin, nabol khel uve, nabol khel jongle ngaidam kithum uvin Pathen anga. Pathen lunglhai lou ding hi. Achaina in, sopite ho. Tuni khoin Government of India koma thu sei ding hileng, seinom kanei in, Pakai mina hitia hi kasei ding ahi. Dear Government of India, the architect of the nation, constitutions, late B.R. Ambedkar said, "The stability of a nation is in the hands of the mentality of the majority community in that nation." Today, in Manipur, the majority community, the Meiteis community, have treated us like animals and has killed us like animal in the most barbaric way and in the most hateful way. This much hatred they have done on the minority Kuki-Zo community. There is no way we can live together again, because the cut is so deep and it comes out of pure hatred. And Meitei-led Manipur government is not able to take care of its minority community, because even before the conflict, this land or state was marked by chaos and problems and blockade and bans, economic blockades for more than 100 days, never happening in any other place, but here in this place. So, for the Kuki-Zo people, there is no future under this government. We want to grow. We cannot, we are not allowed to grow beyond what we are today. We are not seen as equals in the eyes of the law. Our right to equality has been challenged. Today, if the government of India try to force us to live with such community again, it will be like a husband, a father, an irresponsible father who tried to give his son or daughter into marriage to someone who hate him or her so much. A good father will not force his children to marry someone who hated them so much. The only way is a separate administration in the form of Union Territory for Kuki-Zo people. We will not disappoint you, we will not let you down. We have so much capacity, capability. The day you gave us this administration, most of the evil thing in our society will go away. We will become more productive and we will make India proud. Dear Government of India, this is our prayer, our request, and most importantly, the God Almighty has separated us from these people, and He doesn't want us to live with them again. Then we resolve to follow the will of God. We will not live with people who hate us and not consider us as human being again. Sopite ho, taute. Pakai, He Pa, ka dinmun u hi, ka nam mipiten ka hetthem theina ding uvin chihna neipeuvin. Ka dinmun u a dingdil dan ka kihetmo sah uvin Pakai, ka mo eu eu jeng uvin, nang lou upai dang ka neilou hi Pa. Gamtum a choma nangin neipeh vah lou uva ahile, Pakai keiho dinga hi imacha kinepna ding umlou, mihem a ka pen lou jong um talou ding, chuteng le Pakai, nangma houte dinga jong, Pakai, nangma helou ten nop nop a ibol ding u chu, Pakai, nangma lunglhaina jong hiponte. Pakai, neitungdoh loi loi uvin. Nangin tungdoh dingin naphongdoh tai, ka nam u hi na nam deilhen kahiuve. Ka nam mipiten ka hetthem thei pouve. Ka hetthem theina dingin chihna neipeuvin. Miching mithem ho jong ka hetthem uva. Pakai, ka nam pumpi uva nangma o ka jou uva. Na anga kahung kitulut loina ding uvin. Pakai, Pathen neibon tia hijeh a chu Jesu na mina ka tao hi. Amen. Ka kipah e, chang sei sai ta. Doctor Pu, kipapi u vetsan khun ha beng beng kit ute. Pathen mangcha jom jing hen lang. Hiche so hi nga tah kikhai khom in, koi a ham, kei sao hin tin, jou phat kikhen phat le, kei koma kilah dingin kan hetsah uve. Phat chaina, taona imanpi diu, houlimna nei nom le hin nei intin Evangelist Pu, Evangelist Thangliansei, ama phat kan pe e. Tuni kimanchahna phat ho kitup sel a ichai thei jal uvin, hatchungnung Pathen thangvahna sangpen ipe uve. Pathen henga thangvah taona le phat ho ichai thei jal uvin, taona hin mang kate. Hallelujah. Loupi pen, ngailutna dim kahou hingjing hatchungnung ka Pathen u. Tuni nikho chan geiya nachate ho nei ngailut uva, ka nampiu nei khohsah nau le nei umpina te ho, tuni nikho pha, phat pha chan geiya kachan thei jal uvin, namin theng loupi jam tah kahin thangvah uvin ahi. Tunin jong Pakai athabeh a, lungdong le lengvai le chao le ngui a kaum lai uvin, nalhachapu Doctor Hegin nangman ka nampi uva dingin tunin athabeh in nahin mangcha kit in, ka nam sung u nangman nasuleng in, kajah diuva pha nasah ho le ama kona thugil tah nangailutna thu ho athah a kajah thei jal uvin, ama jeh in namin theng kahin thangvah uvin ahi. Ama jong tuni nikho chan geiya lhahdaina thei le demna jat chom chom, seisetna, nanung ajuina a, thil tampi toh jongle nangansena kinte ho tohdet jinga, lhadai louva, hattah a, nangma banthatna noiya nakaihoi a, nangansena kinte ho adinpi jing kamu jal uvin namin theng kahin thangvah uvin ahi. Tahsan det tah a, nangansena kin ho, aman jong mabana hatcheh a panla jing thei dingin, phattheina boh a namanchah ding jong kahin taopeh uvin ahi. Conduct ahin, vachoi lasa ho, phat mun mang ho jouse jeh in jong namin theng kahin thangvah uvin ahi. Hung khom mipite ho Pakai, mi hijat neipui khom jal jong, namite ho jal namin theng kahin thangvah in ahi. Hung khom ho jouse jong phatthei boh in, online a panla ho jouse jong nangman phatthei boh in Pakai. Tunia, nalhachapu a kona kajah u thugil tah ka nam u damna dinga, Pakai kajah u thuchang ho hi, kajah meimei uva kichai hilouva, kapohnat uva kichai hilouva, ipi ham, Pakai, nachate hon kabol diu hi, tunia pat a athabeh a panla thah thei dingin phatthei neiboh uva, neimangcha cheh diuvin jong kahung taovin ahi. Hethem thei nailou ka nam sung uva, kasopi ho jong nangman, mihing lungthim sunga thu seithei le natong thei nang bou nahi. Mihing lungthim khel thei nang nahi. Atah jong suchim thei nangma nahi. Nachate ho neingansena kin ho kajo khamkham in katong uvin, kachepi uve Pakai. Hiche val a, alona jeh jong kahetchom pouve Hepa. Mihing in kabol thei kalval u ahi tengle nangman na natong ji ati kahe uvin. Nangman na natoh ding jeh in namin theng kahin thangvah in ahi. Ka nam sunga nangma hung kichoisang in. Nathupeh ho, Pakai, ka nam u taona nangman nasahna, neivilna te ho, hethem theilou hon ahin hetthem a, na-o kajah ho, hethem theilou hon ahin hetthem theina dingin, tunin Pakai, ka nam sung uva athabeh nangman nahin tong dingin kahung tao kit un ahi. Mabana, panla jom jing thei dingin, nathusah te ho kasuhbulhit kahseuva, nabanthatna noiya khat cheh a, eimapui uva eidinpi jing diuvin, tuni hichan neipui nau kipa thu seiyin, kamaban hinkho ho ka nam pumpi uva dingin, nakhut thenga kahung kivopsah uvin, eihuhhingpu ka Pakai u Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Amen. Pathen in nabonchauvin phatthei naboh hen. Pathen in eithupeh u taona mei mit lou ding. Nomtah in, nikho khat le pungkal ni seh seh Pathen henga taona iman uma, amai vahchoi u. Pathen lunglhaina, ichung uva kipana, eihung vil phat seh uvin, eiseipeh uvin. Tunin, nikho danga jong, tunia jat hi kiphaji le, deium lheh in,